Ассаламу Ӏалайкум. ХӀун деш ду шу? Мича доьлхуш ду шу? Шатойск. Шатойск. Ӏайна вара? Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. Кхаллайса, пацаны. ХӀун деш ду шу? Ха, веза. Хьо хьалха веана ма вара? Вара. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Рамзан, ну чё? ХӀун эр ду? ХӀун аьлла хета хьуна? Дела, дукха сагатдеш ерг вай погода яра, Дала мукъ лахь, хаза дӀахӀоьттина, вай программа кхочуш ю, сайна. Дала мукъ лахь. Дала аьтту бойла, Дала тӀаьхье беркате. Дела реза хила, Дала аьтту бойла. Абубакар! Ассаламу Ӏалайкум. О, хӀун деш ву? ТӀаккха хӀун дийр ду ахь цига дӀакхаьчча? Ца хаьа. Лелар ву я юур ю ахь? Лелар ву. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам. А хӀун деш баш? Давай. А, хӀума дари чо? Да, я сейчас поснимаю. А то так просьба родителей была. А? А ты всё? О. А. Рамзан, ма ца ваз? Алло, Рамзан. Рюкзак у моей кёрта. Я там кёрта. Ага, ага. Ничего, алхьамдулиллах. Нана, муссо чуй хабена. А. Здорово. Чё там, нормально всё? Да, вижу. Муха? Анзорениг вуй? О, молодец. Так, вайна герца ю. Массаьрга ладогӀа маслаӀат, тӀехула, тӀехула. Хьаерна. Массаьрга цхьацца шишша лур. СовнагӀа дуй, дӀадаккха. Хезарий шуна? Я хӀума кхузахь юур ю вай, цигахь жа юур яц. Цига хи дезахь, хи мелча хьана, мас ма велахь, хӀу хьана, хьадогӀу ду, дика дуй? Цхьа шишша шорта йоьш ду шуна. Хезарий шуна? Цхьаъ цигахь, цхьаъ кхузахь. Давай, давай. Вац. Она как будто питьевая, точнее, не питьевая. Малик! Ага. Малик! Малик, хӀума кхузахь вара. Ма вай, собар. А ну, хьажал. О! Абу-Бакр, ну чё ты скажешь? Не в первый раз. Тут очень круто. Да? А ты что скажешь? Круто или не круто? Где? Раз, два, три. А где Вакиль? Где? Давай. Давай, давай. Убайдулла, мичахь ву? Это тоже четверо останется. Абдулла, мичахь ву? А, давай, давай, да. Ну, давай. Ты обязательно должен быть. Чеченская будет? А здесь ничего. Ну, давайте, идите. А, хьайна гу явно. Ну что, стартанули? Подожди. Где моя фонарь? Вообще, просто так прийти и посидеть. Нормально. Ну, походу. Ой, да он нас он жимна. Вай, Санго! За мной иди, именно на меня. Так, вот вы, Ибрахим, вот видишь, идут? Вот он ты. Во, во, я, во. Амели. Вот, видишь, трое идут. Вы все четверо должны держаться вместе семером. Да ничего, пойдём. Ай, ДӀадихьана вер, бекъа юкъ тхо, со кхуьйан. ХӀа, ца хууш. Хилла ош кхузахь. Бехкан. А, нальчинский мафия ю хӀара. Тяжелый у меня. Заболел, это салат. Алло. Вот так же, как... Дай сюда, давай. Вот так вот. Чуть-чуть давай тут. Раз. Давай. Два. Всё, тебе вот так, видишь, удобнее будет. Алло. А чё он такой лёгкий стал? Это хорошо. Обедаем вкусного плова, да? Так, где мои? Вот. Нет. Снимай, а где мои? Где-то там. Ага. Я уже тысячу раз видел. Ну, тысячу раз. Здесь же не видел ты? Малик по-любому сможет. Малик, идём. Аю, борен телефон яч. Шу гӀолелаш ма дац хоча. Шу гӀолелаш ма дац хоча, ворх, Аюб. Шу гӀолелаш дац, ялакха. Самые молодцы. Хотар гу шун, ветеран. ХӀара ша бу ветеранча. ХӀара ву ветеран. Бывалый. Нийса вен. Оу! Мича? Абдурахман, цуьнга итали. Не, цуьнга. Не, не, ити, ити, ити. Да не, не, вы всё равно царни душу. Я хочу поносить. Куда вы это? Ща. Почему? Мы дальше пойдём, кто хочет, останется. Абдулмаликан ву шун по-любому вуьш. Ма даса. Ма, ма, ма. И пойдут сегодня. Они чудом сидят. Главное, шли, бежали, а теперь... Иштта, маьӀ-маьӀнера бераш ду кхуза дуьхьал гулделла, гендарной бу Мартан тӀера. ТӀаккха Эхь-Батой бу кхузахь, тӀаккха ЧӀингӀой бу кхузахь. Юха тӀаккха Гуной бу кхузахь. Тхо а ду кхузахь. Вакилик хьажла. Амад, ты куда? Ибрахим. Ты Ибрахим или Амад? Ибрахим. Всё, мощно, иди давай. Ха, мол кхойкхуш? Ну, Ромик, ага. Ты меня хотел с горы схватить. Ну, а чё поделать? Вот так поставь. Абдулла, муха хета? Давай. О. Абдулла. Не, мы без вас. Явно Ромикина гу хуй. Фонарик ца галса. Абу Нур. Абу Нури кӀант ву йо? А? Хьо хьайнаг вара? Сайдин ву. Ву? И хӀунда ца веа вайца? Ца. Валой? Давай. Рюкзак хьалоя? А? Бу, и бу валу, ма ву? Цун кеп ца го? А, Expedition King. А, ты тот, кто выиграл, да? А, давай, молодец. Аш хьалбевлла-кх. Хьаверза. Да, это ромашка. Здравствуй, Шайх Мухаммад. Оу! Следующий поход будет другой. Да, да, другая тропа. А мы тут спускаемся, что ли? Три! Вон ещё двое. Давай, давай! Дэнни! Как раз таки там моя сестра осталась. Она там ждёт тебя. Ты иди поднимайся обратно. Так, какая-то часть вон там осталась. А? Вай ца веш ю, ца жим. А, хӀун мила шу, а? Есть водка. Али. А, ца слабочки бо. Ала, ала, ала. Хеда стол. Expedition Кавказ! А, дистхил, дистхил, ца, мотт вол. Запись идёт, запись идёт, запись идёт. Мотт вол. Чай дистхил, сейчас Билал попьёт, потом ты попьёшь. Давай, мотт вол. Он дези чай? It's Emiliox, мал мамил. Мотт вол. Ну, чтобы мне сесть. Хотите? Ага. Что ты хотел? Не слышно! Горячий? Там даже разговаривали. Суна тахана шадерг хӀума хазахийтар, плов хазахийтар, даьмнашкахь а хазахийтар, шайга хазахийтар. Фед Мухьаммадин дорез хила шадерг. Дени, хьо уггар жима ву? Энергия так и прёт из него. А, ты ж самый первый. Вай он? Хьо уггар жима ву, массарал чӀогӀа. Я первый раз сюда иду. Дуьххьари? Пожалуйста, первый раз вообще был. Молодец. Тебе, видимо, дадут орден джигита. Вот так. Ещё раз придёшь? В следующий раз придёшь? Наверное, да. Конечно, уже ты у них лидер, ты должен быть. Ты что? Точно непонятно, но, наверное, приду. Ну, скажешь родителям, чтоб тебя пустили, хорошо? Да. Ты будешь джигитом, первым будешь вначале. Мерзый пол. Дигды. Как думаешь, Азамат, накормил войско? Конечно, да, все довольны пока что. Поели. Хватило всем? Хватило, ещё осталось. Требуют добавки? 10 порций есть, добавку всем отдали. Ага. Так, значит, правильно рассчитано, да? А? ХӀара бераш стенгара ду, дийца? Общем, нохчий шура бу, вуьшта Кабардино-Балкарера баьхкинарш бу кхузига, вуьшта ярташкара аьлча, Мартантара бу, Гихтара бу, тӀаккха Варандара бу, маьӀ-маьӀӀанара бу кхуьш, гӀалара бу, дукха бу кхуьш. Дукха берш гӀалара буй? Дукха берш бу. Буй? ГӀалара бу. ТӀаккха шу дахар дахкар муха хили шун, хьо реза волуш дуй? Да, алхьамдулиллахӀ, дика кхайла а кхайра. Иштта цхьа жимма гӀелбелларш бу, дала хӀума дац, но ГӀел вала, цундела ма бай и лам. Да. Атта хила деза аьлла дац. ТӀаккха цхьана хьовзам боцуш, кхин давление охьа ца йолуш, хьал ца йолуш, лаз ца веш. АлхьамдулиллахӀ, чӀогӀа дика дӀасадо тхо. Цхьа а хӀума ца хила. Ша берийн дог айа муха бара? Самукъане бара, дог дохуш бара, самукъадаьлла бара. Вуьшта ца лууш, дика ца хеташ, цхьана ца кари суна хаттар дан деара сайн. Цхьана беспристрастно эр ду-кх вай, хаттам хатта вай цхьа, хӀун хета шуна аьлла. ХӀоранега по отдельности а хаьтта, общем хаьтта. Реза бу кхуьш хьагарехь. Даг чохь хӀун ду ца хаьа, хьагуш хьолехь. Иштта хӀума ду. Кхин юха даккха ойла юй шу? Юй? Ну, да, шайн бахьа кхай. Кечйина бача. Азамат вохкала. А, иша ду. Вайги дибе. Цигам хаздар. А кхузтан хаситиран шуна? Хасудар къаьстан. Сон первый раз ца веанера, со дукхуза лелла, хӀара дуьхьал веана. Ой. А дуьхьал веанчун алсам хӀай ма дара дийца. Хьо хӀун хаза дара тан? Вишт. Гонда хаза дара. Стенгара веано, дийца? Гихтара. Гихтара дуьйна веано. Хьо генара веано. Я спускаюсь, всё время боюсь, что я кубарем укачаюсь. А там луговой подъём, да, больше? Да, да, там же луг, это же луг, правильно? Да, да. А откуда вы узнали, что вот состоится экскурсия? А я приехала, я узнала сначала про Аргунский заповедник. Я приехала, там встретилась с Рамзаном. Вот мне предложили, что вы можете с нами подняться, потому что мне было интересно любой вообще подъём в горы. Я вообще работаю с наследием и хотела посмотреть, ну, думаем, что получится ещё попасть посмотреть башню. Вот, но просто даже подняться в горы. Конечно. Это даже и не горы, это предгорье. Ну, это да, начало гор. Да, но всё, потому что в чеченских горах я не была, я была в Кабардино-Балкарии, в Дагестане. В Чечню приезжаю постоянно, в горах чеченских не поднималась вообще никуда, поэтому думаю, сколько можно сидеть внизу. Так это первая вылазка, да, в горы? В горы, да. А вы впервые в Чечне? Нет. Нет? Шесть раз я в Чечне. А в горы никогда не попадали? И всё время работа в городе, с кем-то встречаешься, да, в городах, населённых пунктах, всё время с людьми что-то делаешь вместе, какие-то проекты у нас исследовательские. Ну, я думаю, сколько можно. Да. Пора уже в горы, потому что я, конечно, в фотографиях много каких гор я видела, но и была, и в Альпах была, но вот когда я смотрю на чеченские горы, это какая-то особенная вещь совершенно. Угощайтесь. Спасибо большое. Это на костре, плов на костре. Спасибо. Наш знаменитый шеф-повар Азамат приготовил. Да. Так, мерзуй, плов мерзуй. Плов вкусный. Здравствуйте. Кхин бераш муха ду вай? Буьйсанна дуй? Ничего, нормально, потенциал есть. ЦӀахь Ӏийначул, то есть цӀахь Ӏийна велира ша бохуш верг вара. Но кхузахь цӀа кхаьччул тӀаьхьа нийсса цхьа де, ши де даллай, юха а вогӀур вара-кх ша аьлла, аравелира, бӀаьргара ду хьажа. Мел чӀогӀа къахьегнехь, ницкъ хиллехь, лом хьалалларга юха-юха а ван гӀерташ хила. Да. Иштта и дог-ойла йолуш хила. Царна хӀинца мел коьрта ду аьлла хета хьуна, лам бовзийтар, Ӏалам довзийтар, лам чу хало йовзийтар, къаьсттина вай къоман бераш мел коьрта ду аьлла. Царна зезаг а до иза, царна буц а до иза, царна лакхе а го, я шуьйчу а го царна, я шуьйчу а хара. Ша, то есть, А соки есть? Соки есть? Йош, вовшаш общение хила церан, вовшаш вистхилар хила. Нохчийн маттахь цхьа дош ца хууш берш бу. Ас массаьрца къамел ма дай цига. Нохчийн мотт буьйцурш бу. Цхьа гӀазкхийн мотт аьлларг, нохчийн мотт аьлларг ца кхийсарш цхьа ши тайпа ву. Йош сих-сиха иштта ара а бохуш, кегий нах ара а бохуш, бераш ара а дохуш, вовшах а тухуш, эццахь дехьа вуьйш лелаш хилчи, шайн чохь деги-ненигий, шайн школехь вистхилар доцу кхин общение ма яций церан, интернет чохь ма вай. Кхузахь вовшах дойуш дац и бераш, уьш вовшах вистхилаш, къамел до цара. Уьйр лаьцна? Уьйр хилла церан, уьйр хилла церан. Есть кружки? Вай культура, наследие оха, тӀаьхье юй вай, хӀинца цу диган меттиг, и лам, и шайн бӀаьвна дукъ, иза вай къоман тӀаьхье ю иза, вай буьйцу мотт къоман тӀаьхье ю. Тахана вай гулдалар цхьана тӀаьхьенна дуьсур ду Дала мукъалахь. Цундела вай мотт, вай буьйцу нохчийн мотт кхеташ хир ду, цунна юкъахь ца кхеташ хир ду. Оцарна юкъера и цхьа кӀорге хӀинца тахка, и денна а со жима йолчу оха лелийнарш ду. ХӀинца шуна хаа я ца хаьа хьожуш, аса шуьга хеттарш дийр ду, дуьхьал жоьпаш аса лур ду. Жоп ца хӀутту хьуна куьг хьалайбе, цхьа низам хилийта. Сайд-Мухьаммада ша лаьттахьа тидам бийр бу, аса нийса жоп хьаделла. Мегар дуй? О, вай дӀадуьйлуш, а? Денойн цӀераш хьаюьйцур ю, куьг хьалайийша шуна нохчийн маттахь. Денойн цӀераш. Понедельник, вторник, среда, четверг. Куьг хьалай ала, ала. Телефон дӀаяккха, куьг хьалай ала, хьадуьйцур дара. Шийлабу. А? Шийлабу. Да. Огой. Чилибут аьлла вай. Муьлхарг бу? Селибут. Чилибут муьлхарг бу? Январь. Февраль бу. Азарин ца хийцун, да? Кхоллам. Кхоллам бу январь. Чилибут февраль. Декарг март. Охан апрель. Селибут май. Май хӀун тосура? Асар июнь, мангал июль, август хьаьттан, сентябрь товбецан, ноябрь лахам бу, декабрь гӀуран бу. ДӀадийрзина вай? ДӀадийрзина. Толам цхьамма ца баьхкина. Ца баьхкина. Ца баьхкина. ХӀинца хьал ца доккху, соьга хьадеза? ПӀелгаш гойша шуна, кхин а цӀе яккха шуна. Хьаюьйцу пӀелгийн цӀераш нохчийн маттахь. Эй, жимчи, жимчи да ма хӀара. ХӀинца кицнаш дукха хьанза хьовсу вай. Нохчийн маттахь кица дуй? Постепенно тихо. Деша? Серло, серло. Серло, дийцо. Так, цхьаъ хаьа, цунна шиъ хууш мила ву? Ши кица. Собаро лам баьккхина, сихало собар. Цхьаъ ду. Лунамге. Вай лела? Ларам ял собар, гӀиллакх, гӀай аман. Шиъ ду. Вай ли аса? Луламге, луламге, на бу. Шеца, шеца, цеца. Кхоъ. Вай аса дийца? Аса дийца, вай? Хьан ала цуьнга али? Сихмало, вицмало. Сихмало, вицмало. А иза ши пхьагал дац, вай чун цхьа ца кхаьчча. Давай соло. Обычно хьадала, шайн хьехархоша олуш дерг, цӀахь дас-нанас тӀехтухуш дерг, ден-нанас аьлла, дагдаийтича, аса цхьаъ ледар дичи, дика дичи, я цхьаъ дуьйцучу хенахь. Вайла, вайла. Иза ала ду иза. Кхин а цунна дӀало суна толам. Ва дайша цунна, тхо а ма даьра, ва дайша цунна. Кеп хазам ю. Кеп хазам ю. А, ю. Дал, иза дика дӀаяьлча, цхьаъ бен яц. Иза юкъа хьайна, ту футболка йоццахь. О, алло, алло. Как раз размер. Или футболку, Футболку. Алло, алло. Иза тӀехьале ду шуна, тӀехьале. Просто Бен ведна. А хьалаьннаш муьлца кӀоштахь хуьлу? Ага. Ага. Нажи, дӀаэри айса нажи юьстахь бу хьан бу. ТӀаккха мила ву? РагӀад, хьан аьлла? Эхчпатой Гали. Эхчпатой вуй хьан? Хьан орам мичахь бу, бух муьлхачу кӀоштахь бу хьан? Эхчпатой муьлхачу кӀоштахь Ӏаш бу? Район? ГӀойтар. Ба. Ба. Ведан, Веденский. Эхчпатой Веденский. Мила ву? Юртахь. ТӀаккха иргӀой лаьннаш стенгахь ду? А? Исункхалахь ду, дуй? Исункхалахь ду, хьан лаьннаш ду? Кхин мила ву? Хьан? Киро, тайпан Киро, Атхару. Хьан лаьннаш стенгахь ду? Шоьтахь ду, хӀокхахь ду, вай лаьтташ хьан лаьннаш даьхкина. ТӀаккха кхин мила ву? Хьал? Ша ЦӀонтаро ву, значит, муэр, начало орам ЦӀонтара. Нийса ду, Лакха ЦӀонтара ду. А ша муьлхачу меттехь ю, Лакха ЦӀонтара? Вай муьлха кӀоштахь ю Лакха ЦӀонтара? КӀошт район ю. Хьан орам, хьан лаьннаш муьлхачу кӀоштахь ду? Нажи-Юьртахь ду. Нийса ду. Кхин мила ву? Хьал? А мишта орам мичахь ду? Лаьннаш стенгахь ду? ГаланчӀожахь ду хьан лаьннаш. Район ю хьан ГаланчӀож, хӀинца Урус-Мартан. Кхин вуй цхьа? Ду де, наш ГаланчӀожахь ма ю. Хьал? Мила ву, мичахь меттиг ду хьан лаьннаш? Туьйсахь ду дуй? Хьан мах даьхкина? Кхин вуй? Что скажешь? Мясо. Юрта.